tini chandrayaan 3 moon mission Vikram lander successfully no landing khlaimangkha omo Bharat haktoni laibuma kaisa slamjaka tini hayungni kaibiri haktorni bising kaisa mung Bharat haktor bo kakha Bharat haktoni borokni belai ke proud moment mo tamon Himalaya omo kaisa belai ke low budget chi South Indian film norok ar norok nugi makhana amoni film ni budget chukse chandrayaan 3 ni budget genro wan chukui nemeno busuk ke wana ma singsamo o mission belai ke tongtholajak haktori bororo belai ke tongchoklajak isroni team rok tabuk isro bo America ni space agency rok bai baksano hmui thangi manai tei sungsani bororok bo NASA je singna sigo amsuk mokolbai baksa hakeno na sikjangnai belai ke proud moment mo India ni borok ngi chengbo tai norok tini chandrayaan 3 Vikram lander no moon no phayaka talo landing khlairmani live telecast sob naika comment khlai sadi tai ang joto video no chin Tiprasa ni bagi kaham kok sawo ga ngo video bo sanamo sung last hanyo kisa kok chin Tiprasa robo haike isro rogo scientist ngi tongma hake belai ke sanai amo to tongkre amo to ang tabuk samian thani kuno details kre amo no thinang ni borok rok buskang ni phani serai rok kisa bukharok ragdi hamya lamao thainyawi kaham lamao thangnani chesta khaidi engkha tini video amsuno hambai।